Lihat teman-teman, di depan kita ada banyak sekali nih benda-benda yang berwarna-warni. Wow, sangat keren-keren bukan? Ada warna merah, kuning, hijau, biru, ungu, dan juga berwarna oranye guys. Widih, berwarna-warni, sangat keren sekali. Hohoho. Oke, saatnya kita kumpulkan semua benda-benda berwarna-warni ini. Ini dia keranjangnya teman-teman. Wow, lihat tuh, sepertinya ini keren-keren ya. Wis, ini berbaris rapi. Hoho. Kita kumpulkan semua benda-benda ini ya ke dalam keranjang ini. Wow, ini topeng apa kira-kira? Berwarna orange. Wis, ini warna hijau, warna biru, warna orange, warna merah. Yang ini besar berwarna hijau teman-teman. Wow, kira-kira ini tembakan apa teman-teman? Widih, berwarna merah, merah lagi, warna biru. Wih, mantul-mantul. Oke, saatnya kita kumpulkan benda-benda yang berbaris rapi ini ya. Warna hijau, warna merah, warna kuning, warna biru, warna ungu, warna hijau. Wadidaw. Wih, berwarna-warni ya. Wow, lihat tuh, keranjangnya hampir penuh. Ayo cepat-cepat kita kumpulkan. Setelah itu kita bersihkan dengan air bersih ya. Wih, sepertinya ini benda-benda yang sangat keren-keren. Warna kuning. Wow, mantul-mantul sih. Wih, ungu dan warna biru. Coba lihat, ini besar-besar sekali. Kita ambil yang warna merah. Dan yang ini terakhir, coba lihat. Wow, panjang sekali ya. Kira-kira ini tembakan apa teman-teman? Wih, lihat tuh, sudah terkumpul semuanya. Oke, sekarang saatnya kita bersihkan dengan air bersih ya. Let's go.
Cool, take some. What? Oh, Blue, what's the problem? Tell me, buddy. Blue.